Oh. Anukkut. Arfininngornermi alianaalaarniarlunga. Immiussamut isiginnaarussi tikilluaritsi. Arfininngorneq apriili, utoqqatsi apriilillias. Novembarip arfineq pingajuat. 2025. Ullumikkut sammisassaqarpallaanngilanga aalajangersimasumik tamalaalaarniarlunga aalajangernikuuvunga. Taamaammat live sivisusinnaavoq apeqqutissaqassagussi imaluunniit naatsuaraatissinnaavavut. Suliassakka ukua assigiinngitsut qaqilertoqattaalaassavakka. Talerpiata tungaanut apeqqutit, kommentarillu. Maisisuugutta white, naa, tall, big. Aluu, Carl Bertel Larsen. Pisarnitsitut, ullumikkut, aallakaatitsivikka, marluinnaapput, tassa Naleqqap Facebookiani, taavalu, utoqqatserpunga YouTubeiani, uangalu, Facebookinni. Tamassi tikilluaritsi. Suminngaanniit aamma tassa malinnaanersusi, taava delerusukkussiullu takanna, tassa iluassaqaaq. Amerlanerulaartumik aamma malinnaaniassapput. Pissanganarpammi, immaqa taava toqaanni. Arlalippassuarnik pisoqarnikuugami, tassa taamatut eqqarsarlunga tamalaalaarniarlunga. Aluukkut Ulikaalikilu Stinilu. Uani nalunninngitsut maani Nuummi immaqa takoreernikuussavatigut, piffimmi kingullermi pisorpassuarnik pisoqarami, taamaammat una aamma liverneq piffissaqarfigivallaarnikuunnginnakku. Malunnarnerpaajunikorlu tassaavoq nuliama ataataa, qimagukkami tallimanngormat siuliani. Taamaammat, imaannaanngitsut aqqusaakkat soorunami ilaqutariittut aamma, salliutilaarnikuugamik. Taamaammat politikkerpallaarnikuunngilanga, liverninni, immaqa liverpallaarnikuunngilanga qanittumi ilaqutariittut aamma sammisassat arlaqangaatsiarnikuugamik. Kisianni isumaqanngilaq politikkiunittoq tassa. Ingerlaqqittarpoq inuuneq aamma tassa taanna qujanartumik naammassilluareerami ilisaanera nuanneqaaq sisamanngormat ilisaagami. Aluu, Qinngutsinniit, Naja, kuitsi tamassa, Miki, aluu. Danmarkimiit tassa Stine malinnaavoq, Aqqalu Hukki allappoq. Aa, immaqa una allanngulaarukku qummooqqatikkakku uunga kommentarii atunnguamik imaasilaarlugu white. Tada! Immaqa imaanna iluarneruaa. Sorli, iluarineruisiuk isiginnaarussiuk uunga qummoortoq imaluunniit sanimut. Aqqalu allappoq inuunerput nunatsinni pikkunartoq qanutut inuussutissatut naak tammalaarpoq, inuussutissat allallu akilertakkagut akikinnerulissappat. Ajoraluartumik, naatsorsuutigivallaanngilaq. Unneqqaallunga taassavara imatut aningaasaqarnermut aningaasanut inatsisissami siunnersuummut uagut peqataalinngilagut, immersueqattaarnikuugaluarpoq, isumaqatigiinniarnermi, aallartitagut. Aamma ajunngilaq, qanoq oqassuunga. Ileqqorissaarluta taama massakkut oqarpugut naamik ataasinngorpat saqqummeerusupput. Uagut peqataasinnaanngilagut taamaammat weekend tamaat periarfissaqarniassammata naammassinissaanut uagut ilaatinnata tassa tunuarnikuuvugut. Kisianni, arlalippassuarnik ilaqarami uagut tunngitsinni isigisatsinni pitsannguinianngitsut ulluinnarsiutitsinni. Ajoraluartumik. Taamaammat uagutsinnut pitsaanerpaajusimavoq qaannarluta unneqqarilluta naamik peqataanianngilagut. Tassa tallimanngornikkut ualikkut aggersagaagatta tassa taanna, nalunaarutigineqartoq Naleqqaminngaanniit. Odenseminngaanniit Karoline malinnaavoq. Qummoortoq. Una iluarnerua. Tassa taanna sanimoortinniarussiuk sanimut allanniarisi, immaqa qummut ajunngippat qummut allalaaginnarisi. Uanga nalugakku qanoq isikkoqassanersoq, mobiilimi isiginnaarneqarpat imaluunniit sanimut sammitinnerisi ilaalu ilanngullugit. Kisianni tassa oqaannarisi sorleq iluarnerutinnerlugu. Imaattoq. Utersaarnalaarpoq soorunami aamma, ilisaasunut peqataalluni Hansi aamma qanittumi tassa ila naammassinikuugami. Taamaammat imaannaanngilaarpoq aamma soorunami aqqusaakkat. Aluu Minik. Suminngaanniit massakkut malinnaavit? Karl Christian Ager imaattumi malinnaavoq. Maniitsumiit. Aana Aqqalu allappoq: Doris Jakobsen Jensen siunnersuutiginikuusaa portørit atuaqqinnissaat sulili, aamma uanga nuisilaartugukku. Portørit atuaqqinnissaat sulili qinnuteqarfissamilluunniit suli takunnginnatta suliarsuummita killippa nalunngiliuk? Tassa taanna uagut tunngaviatigut imaattortinniagaraluarput Kangerlussuarmi upalungaarsimanermut ilinniartitaanermullu ilaalu ilanngullugit ilanngutsinniaraluarnikuusarput, portøreeranik taasissanik takusarnikuunngilagut Siumumi Siumuminersuummi naluara qanoq inuttaata takorloorsimanera pilersaarusiornikuupalunnginnamiuk. Ilulissani mini malinnaavoq, yes. Sooruna pisortat uiasiorfimmik aallartitsinianngitsut? Immaqa taanna tunumiittut eqqarsaatigalugu ila. Ersarissumik aamma taalaassavara akunnattuungasoqaqquniarnagu. Naleqqamiit uagut taasarpaat oliemoratorium, tassa uuliasiorunnaarnissaq. Uagut pilersitarinngilarput. Tapersersugarinngilarput aamma. Una qorsuuniarnermik suna tamaat akigalugu, kalaallit akigalugit inuuniarneq. Isumaqatiginnginnatsigu, ajoqatigiimmik inuunissaq ujartugaannginnatsigu. Imaanngilaq uuliasiorneq takanna ima eqqartoripput kisianni malunnarami nunatta avataaneersut isumaliortut nunatsinni partiit uuliasiorumanngitsut. Taanna eqquutinngilaq. Massakkut nalunngisakka aallaavigalugu tassa naalakkersuisooqatigiit ingerlatiinnarpaat, allanngorniarpalunngilaat, kisianni tassa taanna nammineq taanna aalajangissavaat. Frederiksbergimiit Karen malinnaavoq, aluu, Qaanaamiit qangamita Masaanti malinnaavoq ilumut, Siivarti alianaaqaaq Sisimiuniit, 3905-imiillu aamma Nukappiannguaq, Nukappi Ostermann malinnaavoq. Qanoruna allappit Saksastu Dybimiit, Dybimiit. Torrak. Naamik tassa eqqarsarlunga ullumikkut tamalaat eqqartorsinnaavagut, soorunami Tiitorfimmik tunerusukkumma Ingi allappoq. Ja, ja. Naluara tikittoorsimanersugut, nungutsigaannikuugatta. Aajuna tununnippoq ataaseq Tiitorfik. Aap malunnimik takoqqissaarakku uani. Naak aana. Tiitorfik. Aluu, Anders Jensen. Aluu, kammalaat, pineqaatissiisarneq allanngortissimagunanngilaq. Qanoq isumaqarpit, kingullertigut pineqaatissiinerit no good. Tassa Danmark maani inersuarmi aalajangereerput annertunerpaaffissaa ukiuni 12-inik ukiuni 16 qaffareerunarpoq. Kommuninngikkunni akip taanna oqaaseqartuuffigamiuk qanittumi suliaq. Taava Folketingimi suliareqqaassavaat aamma. Tassa akisussaaffimmik tigusaqanngikkaangatta Danmarkimiit ingerlanneqarnerata, tarnerata naalliunnartortaa. Taamaammat una eqqumiilaartorujussuaq aamma massakkut malinnaavigalugit partiit sinneri inersuarmi akisussaaffiit ataasiakkaat eqqartortaratsigit angerlaatissanerlugit, taanna oqartaramik angerlaallugit. Kisianni namminersornermut inatsimmut tunngatillugu arlallit soorlu politikerit atuarsimarpalunngikkaat namminersorneq inatsit qanoq imaqarnersoq eqqumiilaartorujussuarmik. Aluu Fari Qeqertarsuarmiit. Karoline Nielsen allappoq: Decembarimi nuliaruma Tiitorfimmik pisiniarumaarpunga. Pisiassaagunanngilagut allat maaniittut kisianni aap, uanga qilanaarpunga. Ukioq manna ferianngitsuupajaaratta decembarimi uagut ferialaassaagut ilaqutariittut. Taanna qilanaarilaarpara. Aamma aqqusaakkagut ukioq manna, qanoq issuunga. Nalunngilara inuit allat immaqa pikkulaarnerusunik aqqusaanngillat kisianni uagutsinnut aamma imaannaanngilarnermik qilanaarilaarpugut ilaqutariittut aamma aallalaarnissaq. Maniitsumi aamma Torben malinnaavoq. Ilinniartitaasarput akuerisaanikuuvoq. Taamaattoq suli qinnuteqarfissaq takkutinngilaq. Aap. Tassa atuaqqikkusuppugummi. Tassa paasinarluinnarpoq. Paasinarluinnarpoq. Naja allappoq: Borgmesterip saqqummiussaa angerlarsimaffiup avataanut inissiisarneq pillugu saqqummernikkoq qanoq isumaqarpisi? Malinnaasuulluni ilaanni taanna imminut akerlilertartoq. Ajornanngitsuaqqamik taanna matalassuassi takutilaassavara, ny fane, una. Aha. Una imaasigukkulu. Taava uannut millilaariaruma. Assermitsiamukalaarutta. Nummita. Qanortoq nassaaritigut. Una. Qiviarussiuk. Angajoqqaat angerlarsimaffeqanngitsut meeqqatik tigoqqinniassammatigit initaartinniarneqartut. Qulequtaa. Angajoqqaat inissaaleqinerit pissutigalugu meeraat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut initaartinneqarnissaat Kommuneqarfik Sermersuumit sulissutigineqarpoq. Saqqummersinneqarpoq 22. august 2025. Taava takuara IAK-kormiut eqqumeeqqinnaamik ikkussisut, inuusuttortaallu aamma naluara, atuartarnersut makkuninnga qanoq issuugut saqqummiunnisukuusat nammineq. Nalera sallunerarlugu meeqqaninnguaq arsaarinnittoqarneq ajorput, angerlarsimaffeqanngitsuunerat pissutigalugu. Aana nammineq kommunimi saqqummiunnikuusaat suliaqarlutik taamatut. Taamaammat eqqumiilaartorujuugami malinnaaffigalugit immaqa misigissutsitik atorlugit naamik imatut uanga misigissutsikka atorpakka massakkut isiginnittariaaseeralu. Assigiinngissutaat politikkip taavalu inuttarsiuineq assigiinngissutaat takusinnaanngunannginnamikku massakkut. Politikkiat uagut isornartorsiortarparput. Inuttai isornartorsiorneq ajorpagut. Kisianni saqqummiisut soorunami ilannguttarpagut. Taakkumiuk saqqummiisartut. Ataasiaannartaq massakkut inersuarmi, inersuup avataani, tusagassiorfitsigut tusaavagut maalaartut, social media toqqunngikkaat. Qinersisartunut oqaluuteqqunngikkaat. Eqqumiitsorujorujorujuuvoq taanna killiffik. Taamaammat saqqummiunnikuusaat borgmesterip ammasumik Naleraq eqqunngitsumik paasissivoq, taamaasiortoqarneruvoq tusagassiorfitsigornikunuku taaneqartut inersuarmi. Eqqumiitsorujorujorujuuvoq taamaasiorneq. Qanoruna allaat. Qanoruna pisuarsanik pilersuineq avinngarusimasunut. Pisiassanik pilersuineq avinngarusimasunut arlaatigut aaqqiivigiisariaqarpoq. Qangatut sikujaassaarnikuuvugut ukiornissarsuaq assut ernumanarpoq pisiniarfiup imaarunnissaa. Paasisinnaakkuttooqaakkit. Uanilu pingaaruteqalerpoq aamma taassallugu uagut soorunami ilaatinnikuuarput KNI-mut tapiissutit qaffanneqaqqinnissaa. Qitiusumi soorunami taanna tapigassaavoq sooq ullumikkut Nuuk akilersueqataaneq ajorpoq, sineriammut KNI-qarnissamut. Tassami tuninikuugamikkit politikerit Pisiffik. Tassa taamaappoq. Taava tunngaviatigut uagut suliassavarput taanna tapernissaa. Taamaammat isumaqatigaaqaakkit. Aluunnguaq Sisimiuniit. Akaak alu qanoruna? 25-arniartugut akornusilerpatsigut. Patsigut. Aap, akaak. Jaap, torrak, 25-arniartoq, haja, nuann. Tupinnaqaat aamma spiralsag pillugu aammagooq sullissivikkut qinnutigeqqaassavagut, tassanilu qinnuteqarniarneq ilungersunaqaaq, MitID itigartittarmagu, .dk-mi najugaqartuulluni ilungersunaqaaq, tamanna naluneqanngilaq kikkut pineqartuusut aamma aallaqqaataani qinnuteqaqqaaqqusaalluta, ilungersuummernanngitsuunngilaq tamanna. Tupinnaqaaq. Isumaqatigaakka taanna ajuusaarnarpoq taamaannera. Ilumoorsinnaanngilaq. Aqqusaakka imaannaanngereersut qaavatigut aamma allaffissortitseqqaarlutik. Eqqumiik. Poortoqisoq qanoq allattoruna, Lars Løkke Rasmussen oqartarnera kalaallit inuiaat Qanoruna eqqaanngilluinnarlugit kongeriget integritet isumaqarpunga sakkortuumik qisuariarfigisariaqartoq Portugisuk Warszawamit. Isumaqatigigaluarpakkit kisianni ajornartorsiuterput uaniikkami massakkut naalakkersuisooqatigeereerpugut nunatsinni partiit sisamat Danmarkimut ataniaannarusuttut. Namminiilivikkunnissaq qanorluunniit utoqqatsissutissarsiorlugit kinguarsarlugu oqaasertalersuisartut. Massakkut pituttortut Danmarkimut. Kunngeqarfik, kunngeqarfik, kunngeqarfik. Qinigaaffiup siuliani aamma taannarluinnaqqinnaaq tunngaviuvoq Issittumi periusissiami partiit taakkoqqissaat oqarmata taakku kunngeqarfimmiikkusullutik. Naalagaaffinngornissaq immaqa takorluugaqarfiginngeriaramikku tassa taamaattussaanartut isigivaat. Taamaammat Lars Løkkep piviusut eqqartorpai allaat ima toqqaannartigisumik oqassaanga inuiaat kalaaleqanngilaq. Kinaassuserput suli pigitilerusunngilaat ukua naalakkersuisooqatigiit sisamat. Tassami allaat inersuarmi nazistinik taakkartuillutik juutinut sanilliullugit danskit nunatsinni pineqarneranngooq, ajugaarmanngooq, qallunaat illersorusullugit tassanngaannaq oqaasertalersuisaqattaarnerat taamani pinikuusoq. Nunap inoqqaani pisinnaatitaaffiinik malinnittussaaniarluta namminersornermi inatsimmi ilanngussaq Siumumi allaqqasut eqqartoratsigit. Kina kalaaliua? Taamaammat Lars Løkkep tassa qallunaat sinnerlugit nunanut allanut naalakkersuisuuneq naluara sooq uagut nunatsinni naalakkersuisoqarnerluta taama qallunaajorusutsigigut, suliassariinnassagaluaramiummi taava Lars Løkke. Kisianni paasivakkit isumaqatigaakka uanga akueriuminaatsittorujuuara. Aluu, ineqarneq pillugu nunaqavissut iniminni aniniaatinniarsarineqartunuku qanoq pinngitsoortinneqarsinnaava 75 procentimik qaffannissaq. Tassa Naleraq qinerlugu allatut periarfissaqanngilaq. Tulliani qinersinermi akitsuiniarunik, qinersisartut akitsuerusukkunik ineqarnermi akinik tassa ukua partiitoqqat Demokraatillu qiniinnassavaat. Taava taakku qaffakkiartuaarujussuussapput 75 procentimik. Ukiumut 3 procent sinnilaarlugu tassa qaffatsinneqartarput. Taamaammallu tassa qaffakkiartuinnaajuttussaalluni ukiuni 15-ini tulliuttuni. Tupinnalaartorujorujuuvoq taanna killiffik. Akuersaarneqartoq. Angerlarsimaffeqanngitsoq aatsaat immaqa amerlatsilissapput. Aqqalunnguaq Jensen allappoq: Sooruna nunarput atorluarneqarumanngitsoq? Aatsitassarsiorneq, uuliasiorneq ujaqqanik nalituunik ulikkaartoq. Nunatarput isigiinnaripput atorluarusunnagulu innuttaasut kaasarfiini aallertoqartuaannassava? Tassa isumaqatigilluinnarpakkit, tassa taanna naalliunnartoq, taava aamma tassa taamaammat aningaasanut inatsimmut peqataanngilagut. Inuit kaasarfiini aallerusukkami. Kukkussussuit ukiut kingulliit aqutsisinnaanikuunatik Inuit Ataqatigiit Siumukkullu karserput imaarlugu massakkut immeqqinniarsarivaat immerniarnagalu. Lortumut pisipput, neriullutik aaqqissasut. Naluara aaqqissanerat massakkut uaninikuunitta kingorna. Kisianni siunnerfeqarnikuunatik, tissialakaarlutik umiatsiamik soorlu sanilliullugit immaqa orsuerussimasut umiatsiaq putulik imaarsarniarsarerujooraat tassa naalakkersuisooqatigiit ingerlarsorujoorput. Taamaammat ilumoorluinnarputit. Taamaammat una aamma uagut oqaatigeqattaarput namminersornermi inatsit ajunnginnikuuvoq, periarfissinikuugatsigut inuiattut akuerisaanissatsinnut, pisinnaatitaaffeqarnissatsinnut, danskiunata kalaaliulluta. Suli atorumaneqanngilaq naalakkersuisooqatigiinni nallinnannguinngorukkua qallunaat Thailandimiut, Filippinerit kikkut tamarmik maanga nunatsinnuuttut, kalaaliunngippata. Uagut aalajangigaarinngilarput taanna. Tulliatullu naalagaaffinngornissatsinnut periarfissinneqarnikuuvoq paragraf 21, kommissioniliortariaqanngilagut taakku pillugit. Paragraf 21 allaqqavoq uagut namminiilivikkusukkutta. Taanna nalunaarutigissavarput. Taava isumaqatiginninniarnerit tassanngaanniit aallartissapput. Qaammatit pingasuusinnaapput, ukiut pingasuusinnaapput, naluara qanoq sivisutigisumik ingerlarsussanersoq taava taakku isumaqatiginninniarnerit. Kisianni taakku kingunissaat tamarmik allattorneqassapput. Kingunerissavai aamma nunarput uagut pigilissagipput. Danmarkillu aatsitassat affai isertitatta pisarunnaassallugit iluatsitsisoqassagaluarpat. Taamaammallu immitsinnut aallaavigalugu taanna periarfissat ajunngitsorujorujuugaluarpoq ilumoorluinnarputillu aamma taakkua imaattoorlugit. Tulleriiaalaarpassi aana Arne allassivoq, aluunnguaq Arne. Maannamut ataatsimiinnissinni timukkut siulittaasuata sallunerujussuaq eqqaaneqarneq ajortoq Lisaalluta katersinerput peerniarlugu qineqqusaarpoq. Taannaannaanngitsoq aamma aalisarnermut inatsit. Tassa unneqqaallunga taassavara uagut ujartornikuugaluarparput aningaasanut inatsimmi soorlu siusinnerusukkut 19-imi taamaasitikkipput atorunnaarallartikkallarnissaa, pinngitsaaliissummik utaqqinarsiarutinik katersussaatitaaneq. Sooq piumanngimmata sinneri peernissaat. Ilumoorputit qineqqusaarutigivaat qimappaat. Kisianni qineqqusaarutitit taama tunoreernikuugamik Demokraatit. Taanna uanga qanoq oqassuunga susinnaavallaanngilara naalliunnartorujuuvoq kaammattuinnarsinnaavunga unneqqarissunut qinersinerusukkussi Naleqqami qinersigitsi ilaatigut toqqaannarpallaarpugut isornartorsuigaangatta ilaasa inuannarneq ajorpaat. Kisianni ja. Una kingulleq takkuttoq siunissaq taartuinnaava. Naamik, soorunami periarfissanik ulikkaarpugut. Kisianni atorneqarumannginnera naalliunnaannarpoq. Tassa taanna uanga ajuusaarutiginerpaavara. Aluu, Pinti Ilulissaniit. Torben allappoq aningaasaqarnermut isumaqatiginniutigineqarneranit tunuarassi amerlasuut isumaqarput suliniaqataanngitsusigooq. Nassuiaatilaarsinnaavisigut sooq tunuarnersusi? Uanga paasilluarsinnaavassi tunuaannarnissinniit. Ja, qujanarujussuaq Torben apeqqutigisarnut. Imatut ingerlasarput isumaqatiginninniarnerit siullertut soorlu Naalakkersuisoq aggustimi saqqummiisoq qanoq takorloornerlugu nunarput aningaasaqarnissaa aappaagumut siunnersuutigalugu. Taava partiit tamarmik qaaqqunarput taassuma kingorna. Suut allannguutissaraagut. Uagut saqqummiussisaqattaarpugut assigiinngitsunik. Kisianni uagut aningaasartuutissanik saqqummiusseqattaanngilagut sipaarniutissanik nunattagut karsia ajalusooqqammat ikiuutissanik uagut saqqummiusseqattaarnikuuvugut. Ukiuni siuliinisut. Taavalu soorunami aamma akisussaassuusilimmik uagut isumaqatiginninniarnermut peqataarusussimagatta kissaateqarsimagunik kisitsisit assigiinngitsut piumallugit imaasiortoqarpat qanoq susoqassava. Imaasiortoqarpat qanoq pisoqassava. Tassuunartaatigut aamma takutikkusullugu naalakkersuisooqatigiinnut korsinnguinaa asuli Naleraq oqalunnikuunngilaq. Asuli aaqqissuusseqqinnissamik siunertaqarluta oqariartuuteqanngilagut. Tassa siunnersuutigut qangalili naluneqanngitsut kisinneqaqqittaqattaarput tamatigullu inuiaat kalaallinut iluaqutaasussanik sutut inissinneqartarlutik. Kisiannili atorumaneqaratik. Akerlianik uagut pinngitsaalilluta inissinneqarpugut naalakkersuisooqatigiinnit. Siullertut aalisarnermut inatsit torrattutut inissinneqassasoq. Isumaqassasugut tamatta aalisarnermut inatsit torrallataavoq. Ineqarnermut aaqqissuusseqqinnissaq, aaqqissuusseqqissimaneq torrallataasoq. Akileraartarnermut aaqqissuusseqqinneq, siorna pisoq imminut aningaasalersoq imminut napatinngitsoq torrallataasutut aamma nalilertariaqassallutigu allaqqassammata tamakkua tamaviisa isumaqatigiissummi. Pinngitsaaliissummik utoqqalinersiut peerneqarnissaa akuerineqarusunngitsoq. Pausersinnaanera ilaalu ilanngullugit oqallisigisinnaaguttorpugut neriuppungalu aamma tamakkuninnga saqqummiumaartut. Kisianni uagut qineqqusaaqqammivugut Inatsisartut. Uagullu oqariartuuterput qineqqusaaratta aalisarnermut inatsit uagut allanngorniarpoq. Pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutinik katersussaatilaanik peerniarparput. Ineqarnermut aaqqissuusseqqinniarsarinikuunerat uagut allanngorniarparput. Akileraartarnermut aaqqissuusseqqinneq imminut akilersinnaassuseqanngitsoq nunatsinnut inuiaqatigiinnut allanngorniarparput. Ja, tulleriiaarsinnaavakka qineqqusaarutigisimasagut. Taavalu qiviaraanni ilaatigut oqarsinnaavugut aap imaassinnaavoq uagut isumarput torrannerpaajusimanngitsoq. Imaassinnaavoq arlaannik naaperiaasinnaasugut. Kisianni ajoraluartumik isumaqatiginninniarnermi taamatut inissisimasoqannginnami torrannerusumik siunnersuuteqartoqannginnami. Aajuku naalakkersuisooqatigiit isumaat malissigit aappi naamilunnik. Namminiilivinnissaq, tassa naalagaaffinngornissaq, qineqqusaarutitta naaperiaaffissaat tallimat oqaatiginikuuagut. Naalagaaffinngornissaq uagut anguniarparput. Pinngitsaalisinnaanngilagut partiit allat taamaasiorusunnissaannut. Kisianni aamma immaqa paasisassaat Uagut aamma peqqusinnaanngilaatigut Danmarkimut pituttorusunneq, EU-mut pituttorusunneq, nunarput akeqanngitsumik tuniniarnerat uagut isumaqatigisariaqanngilarput. Massakkullu tassa taamatut inissisimapput. Naalakkersuisut siulittaasuat soorunami palloqqarujoorput, qallunaanut allamiunut nunarput værsgo takanna. Taanna ajuusaarnarpoq. Taamatut oqarpunga una pissutigalugu atsioqatigiissuteqarmat Danmarkimut nunarput annerusumik pissarsiaqarfigisussaanngisaanik. Mittarfittaassaagut, uai, umiarsualivittaassaagut, yay. Kisianni taakku pisussaareerpagut, akissaqartinnikuugaluarpagut. Mittarfik pilerniagaat nunatsinni mittarfiit sanasinnissaannut akikinnerpaanut ilaasoq naatsorsuutigineqarnikuusunit kisitsisinit. Umiarsualivik eqqartugaat, allamut atorneqartussaq tassa Dybvandshavnut taallugu sakkutuunut atorniarnissaa tassa ujartugarivaat. Kisianni soorunami allanut aamma atorsinnaallugu. Taannartaa imminermini ajunngilaq. Kisianni umiarsualivittaa imaanngilaq sananeqarsimanngitsuuppat takornarissat takkuttarunnaassasoq Qaqortumut. Naamerluinnaq. Taamaammat pissarsiarisagut suuppat. Naamerluinnaq. Akerlianik massakkut aningaasanut inatsimmut Danmarkimut pallorsimaarneq, appaqqarujoorneq allaqqatilerpaat aningaasanut inatsimmi. Tupinnartorujorujuuvoq Inatsisartunilu oqallisigineqanngitsoq. Taamaammat aporfiit uaniinnerugunarput, uagut naalakkersuisooqatigiit peqqusinnaanngilagut akisussaassusilimmik nunatsinni aningaasanut inatsisiliussallutik takutitsinissaminnik. Soorunami takussavarput ataasinngorpat saqqummiippata sunarpiaq allanngorsimaneraat imaassinnaavoq torrallaasut. Neriuppunga. Torrallaappata tamatsinnut iluaqutaassaaq. Kisianni massakkut takutitaat massakkumut ajoraluartumik tassaniippasinngilaq. Qanoruna allaat Nå, Pele apeqqutigisartakkat akiniaatigalugit apeqqutinik allanik atuaatigisartutinuna. Ilaatigut takkuteriasaartoortaramik suu. Ingerlaqqipallassaanga. Pele Marti Siegstad, naalakkersuisunut siuttunngortitaagaluarussi suliassaq siullersorleq salliutikkusuppisiuk? Aningaasanut inatsit allanngorneqarnissaa, isumaqatiginninniarnerit aallartinnissaat Danmarkimut naalagaaffinngornissatsinnut, inatsisit nunatsinni atuutsinneqartut nutarternissaat, katalogeraliorerpugut suut nutarterniarnersut allanngorniarnerigut, ajornannginnerulersillugu nunatsinni inuuniarneq. Nunatsinniit nunatsinnut angalaneq massakkumut isigineqartorujussuaq, immaqa imatut qivialissavarput, taanna plussiussaaq, kisianni nunatta iluani angalasinnaaneq salliusariaqarpoq. Inuiaat kalaallit salliutinneqartariaqarput angallannermut. Kiffartuussinermi isumaqatigiissutit sukkanerpaarpaarpaarpaamik peerneqassapput, kivitsisinnaasumillu taassuma akisussaaffimmik taarserneqarlutik tassani akisussaaffinni. Ai, Københavnimiit tamassa. Aluu Makkorsi, eqqartuussisoqarfimmut tunniussisinnaagaluarput æreskrænkelse inatsisitut taaguisunut. Aa, suu. Taamaappoq. Aamma nalunngilara taamaattunik pisoqallattaareerpoq, ingasattajaarluni sualumi uatsinnut nivinngartuiniarsarisaqattaaginnarput ilai. Naluara sooq. Tassa imatut oqalupput salluliorput politikkiat eqqartorparput. Aa, immaqa una tigumallalaarlara apeqqutit tullia tigussavara. Arlalippassuit oqartaramik uagut politikkeqanngilagut inuerusaalluta. Uagut taamaasiornissamut siunertaqanngilagut. Ja, ja, taamaalluarsinnaavoq, kisianni politikkissi kinguneri taamaapput. Tusaasaqarsinnaavusi qamani nilliasunik tassa Demokraatit kanani nipiliulaartut naluara sulerilersut. Verner Mikiassen allappoq: Nunarput aningaasatigut ajurusuulersoq ilisimavarput. Unali Danmarkip naalakkersuisugut aqutsinerlunneranik patsisiullugu aqutsinerannik arsaarsinnaavaat nunarpummi nunasiaammat. Naamik, tunngaviatigut naamik, kisianni malugereersimassavarsi danskit massakkut qallunaannguartut naalakkersuisooqatigiit ikiorniarlugit tapeqattaarpaat assigiinngitsunik. Isumaqatigiissumik atsiorfigeqattaarpaat ikiorniarlugit napatinniarlugit. Taamaakkaluartoq suli aqutsisinnaarpasinnatik. Aluu Miti, ukiut pingasut qaangiuppata kunnguarfimmut ilanngutsinneqarnitsinniit ukiut 75 angulerpaat persuarsiortoqassava imaluunniit ukiut 70-inngormata susoqanngivimmata aperilaarpunga. Ilumooqqissaanngilaq. Ukiut 70-inngortorsiormata, nunarput tiguarneqarnerani Danmarkimit Naleraq Katuami pisoqartitsilaarpoq qaaqqusinikuugatta, nunasiaataajunnaarsaannermik ilisimatuunik nunatsinnut takkuttussanik qaaqqusinikuugatta taakanilu saqqummiitilaarlugit assigiinngitsunik Naleqqap ataatsimeersuarnerata nalaani. Sineriak tamaak taanna ajoraluartumik pinngilaq, kisianni ilumoorputit. Kisianni uagut tassani maluginiarparput arlallit nalusimagaat nunarput qanoq tiguarneqarsimanersoq. Qanoq kalaaliussuserput taarserneqarsimanersoq danskisut innuttaassuseqarnermik. Taamaammat imaannaanngitsorujummik killiffiginnikuuvugut kisianni ilumoorputit. Ukiut 75-inngortorsiortillugu ila periarfissatsialassuaq qinersisimagutta aamma aninissarput. Sooq angaasussiaaginnassaagut Danmarkimut. Naalaaffik FN-imut nalunaarnikuummaa ukua inuiaat kalaallit nungunnikuusut. Taamaammat qallunaajuneraaraatigut. Taamaammat taamatungajak. 1900 ukiut eqqaamanngilara 51, 52 eqqaamanngilara imaluunniit 54, 53-imiunngilaq. Kisianni Danmarkip nunarput tiguarlugu nunasiaataajunnaarlutagooq Danmarkimi amtinngornitsinnut atatillugu. Tassa una atuakkiaq, Imperiets børn atuaraanni aamma tassani kopeeqarput piviusut nassaarineqarnikut qanoq pisoqarsimanera taamani uanga isumarinngilara piviusut taamaapput. Tassani utoqqatsissutissarsiormata danskit taamatut tigunissatsinnut FN-imut nassuiaapput naamik inuiaat kalaallit akuusaangaarmata massakkut takusinnaanngilagut kina kalaaliunersoq kinalu qallunaajunersoq tamaviatta qallunaanngornikuuvugut taamaammat kalaallinngooq nungunnikuupput inuit nungunnikuupput maaniittullu tamarmik danskiorusullutik. Tassa taanna nalunaarutigisaat FN-imut. Tusaatissatut tiguneqaannarnikuuvoq FN-imit akuerisaanikuunngilaq. Eqqumiigineqarnikuuvoq. Aamma taanna pappiaqqani allani takusinnaavarput. Tusaatissatut tigunikuuaat. Taamaammallu nuannaarnikuupput FN-imi namminersornermut inatsimmi atatillugu nalunaarutigineqarpat inuiaat kalaallit akuerineqartut namminiilivinnissarpullu uagut nammineq aalajangersinnaagipput. Taamaakkaluartorlu suli partiit sisamat allat utoqqatsissutissarsiorlugit kinguarsaapput. Ila tupinnalaaq tamakkua. Nå, nazistit taajunera pillugu. Ja, inersuarmi taakku sanilliussinera pinikuugami. Tappikanut kiffaanngissuseqarluta, kanngunarsaanngikkutta. Qanorsuaq oqalussinnaavugut. Nalunngilara massakkut malugereersimassagissi arraqattaarlutik soorlu pisut, qanortoq kusanartumik taalaara. Meeqqerivimmiinnginnatta, ila atuarfimmiinnginnatta meeqqanik mikisunik pikani inersuarmi politikkerfiugami. Kisianni tulleriiaattut, kisianni qangama sisamanngormat, pingasunngormat, eqqaamanngilaaraluunniit, ataatsimiinneq unitsippaat naalakkersuisooqatigiit oqarniarlutik, ileqqorissaarnerusarpugut, niperpugut, suugaluarnerpoq. Tupinnartualu uaniippoq. Namminneq oqaatigisatik tusaasinnaanagit eqqartuussivik atoqattaaramikku inersuaq. Uagut maalaarnikuunngilagut inersuarmi oqaqqullugit nipangeritsi oqaloqqusaanngilasi, social media atoqqusaanngilasi, ilaalu ilanngullugit. Taamaasiortuinnaapput naalakkersuisooqatigiit 75 procentinit tunuliaqutaraluit aqutsisut. Ilumut ukiullu 15 qaangiuppata inigisagut ukiuni 40 50-inik pisoqaassuseqalereersimassallugu aap tassa taanna 75 procentimut tunngatillugu suu. Namminiilivikkusuppugut. Ilumuissorputit aamma uanga aamma taamaappunga. Siunissartaartuinnaanngilaq aamma nuannersortaarpoq. Tassami politikki imatut eqqarsaatigissavassi ukiut sisamat ingerlaneranni periarfissinneqaqqissapput innuttaasut taaseqqinnissaminnut. Kikkut eqqortumik oqalussimappat aasiit, kikkullu iluaqusaainnarsimapput, kikkullu suli pissaaneq malersuinnarlugu qineqqusaarpat. Tusarnaarpoq taali. Paasisiminaalluinnarpoq Arsummik piniartut sakkutuut sungiusartarnerat inuit eqqarsaatiginngilluinnarlugit naalakkersuisut ataatsimilluunniit qisuariaateqanngimmata. Nunami inoqqaavi illersuaapput aamma Danmarkip atsiornikuuaa. Ilumoorluinnarputit kisianni soqutigineqanngillat. Nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiit atorneqarumanngillat naalakkersuisuniit, naalakkersuisooqatigiinniit. Taamaammat una inersuarmi oqaqattaaraluartunga soorlu Inuit Ataqatigiinni ataaseq maluginiarsimassavarsi. Nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffinnut taakkartuilerput nuannisarlunga qujaffigisarpakka atuarsimammata. Kisianni nalunnginnakku aamma tunuartissasut piffissanngoraasut. Taamaammat tunuarteqqereernerat malunnarpoq nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiit ataasinnguamilluunniit malikkumanngilaat UNDRIP qiviaraanni allaqqagaluarpoq UNDRIP nunap inoqqaavinik illersuiniarlugit qallunaat nunasiaateqarnikuusut sakkutuuvutik piiartussaagaluarpaat nunatsinniit demilitariseringimik taaneqartarput taanna atortussaagaluarpaat. Puigoqqereerpaat immaqa tamakkua. Qanoq tunineqartoq, akeqanngitsumik. Nunarput massakkut pituttorpaat danskinut oqarlutik takanna. Danskisut innuttaassuseqaruit tamaani piginnittuusinnaavutit qanorluunniit maanna najugaqanngikkaluarlutit. Danskisut innuttaassuseqaruit Danmarkimi najugaqartuullutik, qinnuteqarsinnaavutit aatsitassarsiornermi sunut tamanut nunatsinni killeqanngitsumik. Piumasaqaatimininnguit angugukkit tassa. Danskisut innuttaassuseqarneq qitiusaqattaarami sunut tamanut. Taassumalu saniatigut massakkut atsioqatigiipput assigiinngitsunik. Danskillu naalakkersuisooqatigiit ikorfartorniarnerani qinigaaffimmi taamaallaat ikiuiniarlutik oqariartuuteqarlutik. Tassa siorasaarineraasit. Ukua taarserussigit tapiissutit piissavagut. Ja tamakkuaasiit atorniakujuttaramikkit. Taama pissarsiaqarnatalu inuiattut. Tassa taanna tupinnarnerpaaq. Danmarki kisiartaavoq pissarsiaqartuusoq. Mittarfik Ittoqqortoormiunut Kujataamilu talittarfik. Amerikamiut kissaatiginikuusaat ukiut tallimat kingulliit, danskit pilersilerpaat, taava danskit qujamasuuteqarfigissallugit, Amerikamiut inissisimalissaapput. Uaguunngitsoq, pissarsiaqaatigissanngilagut. Aap, Ittoqqortoormiuniittut mittarfittaassapput. Kisianni taanna sananiareeraluarparput. Kisianni kinguarsarneqaqattaaginnavilluni. Sooq taava Tasiilaq sananeqalinngila. Ila eqqumiitsorujorujuugami killiffigineqartut. Hej, Stine. Tassa aatsaannaq. Imaattuga. Ai, qanoq kinguaattoqatigunga. Kinguaattoqalarpunga. Sukkanerulaarniassarissaanga. Aatsaat isertunga aningaasaqarnermut inatsimmi aneersisoormaa killissaa tikillugu sukataarsimaginngitsi. Tassa piffissaq kingulleq tikillugu peqataaniarsarisimagaluarpugut. Kisianni sangujumanngippata akisussaaffimmik tigusisinnaanngippata, naamik. Aningaasanik aqutsisinnaanngippata. Naamik, qanortoq allatut taalara. Pingaarnersiuineq uaniippat naalakkersuisut kukkorujorujussuarnikuusaat aqutsisinnaanikuunnginnerat, aningaasanik inatsisiliorsinnaanikuunnginnerat ukiuni siuliini, aningaasanik aaqqissuusseqqinnermik, akilaartarneq aaqqissuusseqqinnermik taallugu kukkorujorujussuarnikuusaat, aaqqiiviginianngikkunikkit kisiannili innuttaasunik aningaasanik aallerniarlutik taava peqataasinnaanngilagut. Assersuutigalugu 22-mili puukunik utertitsisarnermut tunngatillugu oqaatigivarput Naleqqamiit ikinnerussuteqarlunga oqaaseqartuuvunga imatut sanagussiuk akisunerulissaaq tamatsinnut. Demokraatit, Atassut, IA, Siumullu oqarput naamik torrannerulissaaq, akikinnerulissaaq. Massakkut aningaasanut inatsimmi 90 millionit sinnerlugit tassunga atortartussaapput. Utoqqarnut atorneqarsinnaagaluartut. Eqqaaveqarnermut atorsinnaagaluartut. Isaani suli aningaasanut akissaajaatitut isigisara uanga suli ingerlarsorujoorpoq. Oorisiorfigalugit makkua. Eqqaavilerinermik uffa taarsigassaraluarput utertitsisarnersuaq. Taama akisunerulersitsineq puukunik akitsuutinik piiaarusunnginneq, asuli neriorsuisoqarnikuummat, aaqqissuusseqqinnermik aningaasartalersorneqarnikuunngitsumik. Taamaammat tamakku tamaviisa aatsaannarlu taakkartukkakka pisuullutik tamaviaartukassagaluarpugut neriulluta tusaaneqassalluta kisianni tassa uagut piumasaqaateqanngilagut imatut oqarluta una pinngikkutsigu anissaagut. Taamaasiornikuunngippugut aamma naalakkersuisooqatigiinnernissamut isumaqatigiissummik ujartuisoqaraluarmat qinigaaffik aallartilaarmat uagut aamma piumasaqaatitsineq saqqummiinngivippugut. Uagut takorluukkatsinnik ataasinnguamilluunniit sunngilagut. Anisitaavugut suliluunniit tassunga pinngitsugut suleqatigiumannginnamitigut namminiilivikkusukkattanngooq. Taakku oqaasii uaguunngitsoq. Atamanna mamiatsattut pappaqqarujoortut tusaarunik. Nå. Tassami kusanartumik allamik taasinnaanngilara pappaqqarujoortut taavakka. Utoqqatserpunga arlaat mamiaatigissappagu. Kisianni allat taasinnaannginnakku. Sullutalu danski imaattorusupput. Danski imaattorusupput. Imaannalaarluni sooq taanna naalakkersuisuuvisi? Soormi taava amtinngornissamut suliniuteqanngilasi? Tassami taamatut misiginalaartarami. Aluukkut apeqqutinnut ujarlipallassaanga, ilassiu qaangipallassakka, ilassiusikkut qaqugu inississuisigit kikkummaa? Pappaqqarujoortut, atamanna mamiatsat, okay, allaqqarujoortut. Ja. Tassa suli siulittaasortaatorujoorput, qallunaanik kattuffiit qaquguuna kalaallisut salliunneqarniat. Qinigaaffiup tulliani neriuppunga. Neriuppunga. Aluunnguaq. Piili siulittaasussatut assut piukkunnarputit. Qujanarsuaq. Ilaatigut uanga eqqarsartaraluarpunga siulittaasutut ujartuinngikkaluarpunga. Kisianni takusinnaavara akisussaaffimmik tigusiumanngikkaanni isornartorsiuinissaq aamma unneqqarilluni qanoq assut tunuarsimaarfigineqartussaasimassagaluarpoq. Kisianni taamaammat akisussaaffimmik uagut piareersimavugut kivitsinissatsinnut qaqugumulluunniit. Naammaleraakkumma Inuit Ataqatigiuppat aap. Ata imakanneq pinngitsaalisammik katersisassataanerput assut tassa peerneqarniarli. Ilumuuipputit. Illit naalakkersuisut qanoq isumaqarfigaagit ataatsimut isigalugit tassami neriorsuuterpassuatik piviusunngortinniarnagit aporfilersuinnavikkamik. Uanga imatut taassavara ajoraluartumik tukattorujorujummik ingerlatsipput. Periarfisseeqattaarpugut illuatungiliuttutut. Ukiup affaq qinersinerup kingorna sunngivippugut, ajortussarsiorfiginikuunngivippugut aamma massakkumut. Tatiginnermik taasitsinermilluunniit saqqummiinikuunngilagut naak taamaasioqattaarsinnaagaluarluta. Sualummik eqqunngitsunik paasisseeqattaarlugillu killiffeqaqattaarnikut utoqqatserpunga inersuarmi oqallinnermi malinnaaffigisimagaanni taanna qanoq assut ersaattaqattaarnikuugaluartoq. Taanna aporfiginianngikkaluarparput. Kisianni aali isornartorsiulaaginnartugut politikkiannut qanoq kinguneqarnissaanut suli mamiagisarpaat illuatungiliuttoqarlutik. Allaat naalakkersuisooqataasut inersuarmi oqaluttarput social mediakkut nivinngarneqartarnertik nuannarinagu imatunngooq nivinngarneqalerput, imatunngooq salluliorpugut Naleqqamiit. Uagut saqqummertakkagut tamarmik tunngavilersortarpagut suminngaanneernersut. Uagut isornartorsiugutta politikkiat saqqummiullugu oqaatigisarparput. Kinguneri takusaareeratsigit. Utoqqartagut ukiut qulit qaangiuppata kalaallit inuiaqatigiivi affai. Tassalu piffissaq ingerlaartuarluni. Ataatsikkut utoqqalerniartorsuupput. Tassa taamaakkami. Taava ikileqqissapput tassanngaanniit kisianni ilumoorluinnarputit. Aluu tamarmik. Qanoruna? Tunisiameersunik. Tunisiameersunik. Nå, Tunisiameersunik. Nå. Aqaruuk naammaleqakkut tassa uagut akerliussutsimik Nuummi takutitsinikut partiiunngillat inuinnaanuku taamaammat naammaleqaakkut qanoq, kikkoorpalaassutigissallugu pisariaqanngilaq. Inuiaanuku akerliunikut naammaleqaakkoortoraat akuunikuuvunga. Maa torrak. Uanga kisianni nalunngilara aamma Inuit Ataqatigiinniit aaqqissuussinermut peqataasut ilaat IA-usut Inuit Ataqatigiinneersut taavalu aamma tassa taamaammat inersuarmik ilaatigut toortorneqartarput tappikaniittuunikut naammaleqaakku peqataaffiginikuullugit nammineq pissaanermut pigamik muminnikut. Illuatungiliuttullusi angusaqarumaarmatussusersi piviusussiortuartusi Ataatsimiititaliat pikkunaakkaangamik ataatsimoorussamik aalajangersagaat nul ersarikkaluaraangassi nuannersumik piviusumik saqqummiisarissi. Assersuutigalugit qujanarsuaq Siverti piffissaq allanngortinnissaa ataatsimiititaliami kinguarsarneqarpoq. Isummerfissaa ajornanngitsuararsuaq. Sunngeqisoq tusarniaareernikuugattami inatsimmik kinguarsarpaat. Upernaaru aatsaat ingerlaqqissaaq. Februarimi. Ukiamut uloqqatserpunga. Sooq? Isumaqatiginnginnamikku kinguarsaraat. Tupinnartorujorujorujo. DK taarsiitinneqarniarluni nunatsinni annissungarpassuanik tassa tillitarpassuinik kalaallit qoqassisunnguit qanoq iliuuserpassuit ilaalu ilanngullugit. Tassa ilumoorluinnarputit. Qimataalaarama atu qassit tuaviornerulaarpunga. Qanoq iliorutta qinerseqqissinnaavugut Tiimukkut Siumukkut pisillugit Inuit Ataqatigiillu. Suu. Uanga suliassarivara pikani illuatungiliuttuullunga inersuarmi. Aammalu soorunami piviusut saqqummernissaat qulakkeerniartartussaallugit Naalakkersuisut pissaanermut paarinnittuut qanoq ingerlanerlutitsiginerat takutinniarlugu. Innuttaasut akerliussutsimik takusitsiarput naammaginnikkaangamik. Ima naammaginninngikkaangamik. Kisianni uagut sulisugut taamaaliorsinnaagaluarput, kisianni aamma innersuuttarpugut, aamma uagut politikkikkut sulisa. Kisianni ajunngilaq. Nalinginnaasuunngilaq partiini tamanna pilersaarusiorneqartarnissaa, sooq innuttaasut tusaannarnissaat pingaarnerugaluarami. Taamaammat aamma USA-mut akerliussutsimik takutitsimmata partiit uanga tupigisorujuunikuuara. Innuttaasut akerliussutsimik takutitsippata torrak ajunngilaq. Kisianni politikerit malinnaallutik ajunngilaq. Tusarnaarlugu susoqarpa. Tassa innuttaasut nipaat. Nukannguaq Christiansen allappoq: Sermersuumi borgmester aamma Aki-Matilda Assortuupput. Tamanna itisilaarsinnaaviuk? Ja, siusinnerusukkut takutilaarpara, una takuteqqilaassavara, skærmi. Tada. Tassa una aallaavigalugu Aki-Matilda saqqummiinikuuvoq Inatsisartuni saqqummiinermi. Aluu Riku. Kisianni tassa taanna ajoraluartumik borgmesterit paasisimanngivippaa suna pineqarnersoq. Misiliigaluarlunilu eqqunngitsuunerarlugu Aki-Matildap saqqummiussaa. Kisianni Aki-Matildap saqqummiussaa tusagassiorfinni tamassi nassaarisisinnaasassinni 22. august 2025, 15.34, Thomas Munk-Vejrup suliarivaa saqqummiussillugulu tassani. Tassa aallaavia, oqaatigisaa. Taamaammat tupinnalaartorujuuvoq borgmesteri puigorsimaguniuk pissutsit nammineq aqutani. Så, ja. Nunatta pigisaa AG angalanermut billetsinik niuerniartarput. Carlsen Wagenlit RAL 3M angalatitsivik, angalatitsiviit tamarmik nunatta avataaniittut, nunatsinniittut sooruna atorneqanngitsut, nunatsinni aningaasat sulitsillugit. Assersuutinik allanik peqarpunga ukua kisiisa allakkallarpakka. Qujanarsuaq Gerti, ilumoorluinnarputit. Tassa taanna ujartoqattaaginnaavigarput. Sooq ukua suliffeqarfiutigut Danmarkimut atarusoqisut. Sooq taakkunani piserusoqisut. Sooruna ilaalu ilanngullugit. Ajoraluartumik piginnittuunermut isumaqatigiissut tassa atsiornikuusaat nutarterusunngisaat, GE-mut ilaasortaatillugit, sunnerniaatillugit ilaalu ilanngullugit inissisimatippaat suli. Uffa inuiaat kalaallit sullillugit. Taamaammat isumaqatigilluinnarpakkit, aamma tassa qaqilertukkatta ilagivaat una allanngorusukkatsigu. Piita, una takilaarami tamaat uani ataani killiffeqarami taamaammat akerusunnaaraluarpoq kisianni takivallaartillugu tamakkersinnaannginnakku. Aluu Pilutaq qangami, Dagsbiili nunarput milliarderpalunnik taartitsissaarpoq. Qaffakkaluttuinnarlutillu. Aningaasaqarnerpullu seqummakuulluni. Tassagooq namminiilivinnissamut aqqut. Siuttuugussi aningaasaqarnerput qanoq siumut aallartinniassagaluarpisiuk? Siulleq taassavara ersarissumik 12 milliard sinnerlugit akitsuutigut akileraarutigut kaaviiaartippagut. Aningaasaqarnermut inatsimmi taanna ersissaaq aamma. 12 milliard sinnerlugit taamatut kaaviiaartikkaluarlugillu nunarput ingerlassinnaarpasinngilaat naalakkersuisooqatigiit. Taamaammat suliassarput siulleq tassaavoq aaqqissuusseqqinnivik. Aaqqissuusseqqillugu oqarluta bloktilskud isumalluutigiunnaarlugu qanoq pisariaqartitagut aningaasalersorsinnaavugut. Taanna suliareernikuugatsigu. Imaanngitsoq bloktilskud perusunnagu, piiginnarlugu, suna tamaat ajunngitsutut isigipput. Naamik, suli bloktilskud atorsinnaavarput. Kisianni sooruna atoqattaaginnavikkipput. Sooq isumalluutigilernissaanut katersinngilagut. Tassami inuit pinngitsaaliissummik utoqqalinersiuineq katersussaatippagut, uagut taamaasiorput politikerit. Eqqumiitsuat tassa taanna. Tullia. Soorunami Danmarkip kunngeqarfiani anisussaavugut piaarnerpaamik. Imaanngitsoq ullormiit ullormut. Tassa taanna partiit sinneri paasisinnaanngisaat aallartikkusukkatsigu suliassaq piaarnerpaamik isumaqanngilaq piaarnerpaamik pinngitsoorneq naammassissoq. Naamik. Aallartittariaqarpoq nalunnginniassagatsigu qanoq isikkoqassanersoq qaqugu naammassinissarput aamma takorloorniassagatsigu qanoq pisariutigaat Danmarki taarsiiviginninnissatsinnut isumaqatiginninniarnissaa ilaalu ilanngullugit. Taamaammat milliarderpassuit nunatsinni kaaviiaartut amerlanerulernissaat Gerti aatsaannguaq taasaa aamma tassaniipput. Nunatsinni sillimasiisarfeqarutta, nunatsinni angalatitsiviit atorpassuk suliffeqarfiutitta pisortat pigisaat. Bankeqaraluartoq nunatsinni pigineqartoq. Uanngila pisortat pigissagaat, kisianni nunatsinni pigineqartoq. Nunatsinni kaaviiaartissinnaallugit. Aningaasaliissutit nunatsinni katersagut, nunatsinni sulitissinnaagunigit, aatsaat malugilissavarput tamatta, qanoq ajornanngitsiginersoq naalagaaffinngornissaq. Taamaammat aaqqissuusseqqinnerit avaqqussinnaanngilagut piffissap takkuppat. Peter Motzfeldt, halaj, Facebook politikkerfissaanngilaq, illit aamma tamanna nalunngilat. Politikkerfissaavoq, Facebooki uanga profilera politikerprofiliuvoq, tassa politikkerfissaavoq. Uagut assigiinngissutip partiillu allat tunngavilersorsinnaasaratsigit ammasumik imatut oqallinnermik aallartitsilluta. Piviusut saqqummiussunngikkaanni innuttaasut suminngaanniit paasissat pissaamikkit KNR-iminngaanniit. KNR-i massakkut sulisui aamma soraaqqittut ilai aqunneqarneq ajugaarmat imaannaanngitsorujummik killiffeqarput. Sermitsiaq aningaasalersuisuni aamma illersuineqartarlugit oqariartuutigisartagaat kommentarini matusiisartut. Vinkili imaattortara ilaalu ilanngullugit. Facebooki, TikToki, tamaviisa uanga ajorinngilakkit atornissaat, politikkernissamut, innuttaasut uanga oqaluutiinnarneq ajorakkit, kisianni aamma akisarakkit, apeqqutinillu tigusiffigineqartarlunga, tunineqartarlunga akisassannik. Akisinnaanngikkukkit aamma oqartarpunga kingusinnerusukkut akiniarsarissallugit ilaalu ilanngullugit. Kisianni ammasumik taamatut politikkeernermik, politikkitsinnik illersuisinnaaneq uanga pingaartutut isigaara. Sooq? Akisussaaffimmik annertoorujussuarmik tunineqarnikuugama politikerit qinikkatut. Ajornannginnerpaaq oqassalluni qinersisarunnaarpugut uanga præsidentinngorpunga inuunera sinnera tamaat aqussavara ilissi oqaasissaqanngilasi. Tassa nunat ilaat taamaattarput. Kisianni uagutsinnut nunatsinnut nunatut ineriartortutut peqqinnartutut isiginngilara. Peqqinnanngitsutullu isigaara killilersuisoqassappat sumi politikkeqqusaavugut, qanoq oqaqqusaavugut. Akerlianik ammanerusumik oqallinneq pisussaagaluarparput. Uanga isumanni. Aarniallappoq, sooruna Atassutip siulittaasuat naqqinneqarnianngitsoq, Nuummigooq pisiassat akikinnerupput qanoq sallussua pilersuisumik pisiassat marloriaammik akisunerupput. Taanna immaqa nammineq inuttaata akiumaarpaa ullut arlaanni. Suut aningaasarsiorfissat tikkuarsinnaavigit, Gerti aperivoq, Gert Ole. Tassa aalisarneq nunatsinni inuussutissatta nappataa pingaarnersarivaat. Sooruna taava inatsisitigut nalimmassarigut qallunaat ooriutillillu avataaneersut nunatsinni piginnittunngornissaanik ujartuilluta. Sooruna allamiut aqqutissiuinnavikkigut tassani aningaasarsiornissaannik. Takornarialerineq annerusumik oorisiorfiginngilarput kalaallit inuiaattut. Maani nunatsinni oorisortoqarpoq. Assut. Sualummik qallunaat. Aatsitassarsiorneq uuliasiornissaq suli nunarput piareersimannginnerata arlallit taasaqattaarpaat. Sooq uranimut nunatsinni ilaasa tikkuartuutigivaat. Ilaasalu kisianni aamma politikkikkut Suniarnersuut nalugamikku. Namminiilivinniarpugut aappi naamiluunniit. Assigiinngitsorpassuarnik kinguneqassaagamik aalajangerneq taanna. Taamaammat orisiorfigisinnaasagut arlaqarput. Kisianni immitsinnut aporfilersornersuaq atorparput. Sooruna takornarialerisumik ilinniaqqaartussaavit takornarialeriniaruit. Uanga nunani allarpassuarniinnikuuvunga ilinniagaqaratik takornarialerisut. Sooruna nunatsinni piumasaqarfigigut kalaallit imaaseqqaarlusi orisiorsinnaavusi. Tamatigut. Aluu Maasi, sulitiuk kiamuku aqutarigai nunatsinni pilluartitaasut ilaanniittut tamakku peerneqarnissaannut sulissutigisariaqarpoq. Sooq qaaqqusaaginnavittarpat sunut tamanut ilaapput tulluanngik qanoq illukartinneqarsinnaappat. Tassa siunnersuuteqaraluarpunga aamma pisortut pigisaasa suliffeqarfiit GM ilaasortaajunnaarnissaannut. Sulili ilaasa paaserpasinngilaat, sunniiniarneq pisussaaffiginngikkaluarpata pisortat suliffeqarfiutaat. Naalakkersuisut sinnerlugit pinnittuupput, naalakkersuisunut isummertussaagaluartut. Suliffeqarfiit malinnaasussapput naalakkersuisut isummernerannut. Qanorluunniit. Naalakkersuisut malinnaasussapput Inatsisartut isummernerannut. Kisianni namminersortut privatit taakkuuku pisortani akuuffigineqaratik sulisinnaasussagaluarput. Neriuppunga qinersinissap tullianut naalakkersuisut pissusipalaavit tassami piviusortitsisinnaanngimmata inuiannut neriorsuutiminnik ilinniutigisimassagisi sukkataarnersi tulluusimaarnaqaaq qujanarujussuaq. Suliassasi tassatuaavoq akerliuneq kalaallit inuiaat ajortorsuartut isigisasi imminerlugit. Suliassasi tassatuaavoq akerliuneq. Immersuiniarsarisaqattaartorujuuvugut. Jens-Kai aperiuk. Naamik Jens. Kiisa angummatinngujorpunga. Parterniarasi killormut ingerlagami. Qujanarsuaq. Facebook atoruk. Facebook politikkerfissavissuuvoq. Tamassama miatsaqqisu. Naa, aappi Ole Kaali paaseriasaarpara suna pinerit massakkut. Okay, aappi. Immaqa ileqqorissaarnerulaassaanga. Allamut saatilaarpakkit Kjeld Thøring allappoq. Apeqqummik tusatsiakkannik toqqarlusi aperilaarusuppakkit. Inatsisitigut ataataqanngitsugut tuusugut akissaajaataannaaneqarsimagitsigut ilumoorpa? Qujanarujorujussuaq Kjeld Thøring apeqqutigisarnut. Naamik ilumuunngilaq. Tassa taannaana tupinnalaartumik atorneqarniarsarigaluartoq uagutsinnut. Inersuarmi ataatsimiilluta eqqartugarput tassaagami danskit nunasiaatsitut isigaluta qanoq isigineraatigut. Uanga ersarissorujorujussuarmik oqaatigaara danskit naalakkersuisui, den danske stat, inatsisitigut ataataqanngitsut inuiaat kalaallit spiralilersuinermikkut ilaalu ilanngullugit takutippaat akissaajaataannartut isigigaatigut. Taamaammat tassani oqarpunga danske stat malillugu inatsisitigut ataataqanngitsut akissaajaataannaapput. Danske stat isumaa malillugu inuiaat kalaallit akissaajaataapput taamaammat spiralilersuinikuupput. Taamaammat naamik asuliuna puupassaarisoqarluni pisoqaraluartoq inersuarmi oqaatigineqartut ilaannakortaat atorniarsaraluit. Tassa assigiinngissuserput partiini allaniit taavalu taakkunanngaanniit ilaanniit mamiatsassutiginiarneqartumit. Uagutsinnullu naammagittaalliutigineqaraluartoq uagutsinnut apuutinngilaat allanut taamaallaat apuuppaat. Taavalu video issuagassaq qiviaraluaramikku immaqa maluginiarsimassagaluarpara oqaatigisakka ukua. Eqqartugarput tassaavoq danskit naalagaaffiat qanoq isigineraat nunatsinniittut inuiaat kalaallit. Taamaammat naamerluinnaq siuttunut ilaanikuuvugut illersuinerpaani inatsisitigut ataataqanngitsut. Hansi, naamik inuttai taakkartussanngilat, qaanaqarnera ataqqinartuuli Hansinnguaq. Ilaasortanik ulikkaarpugut inatsisitigut ataataqanngitsut. Taamaammat silaannarmi taamatut tigusilluni neriullutik aana Naleraq kukkuu imatut isumaqarpoq. Tupinnalaartorujummik isumaqassagunik Naleraq kalaallinik illersuisuusoq. oqassappat kalaallit akissaajaataasut. Naamik. Taakkartugarput tassaavoq qanoq danskit isigineraatigut ullumikkumut suli takutippaa aatsaannguaq spiralilersorneqarnikuusoq qinnuteqaqqaarlugit kisianni Danmarkimiikkamik pisariuvoq. Ila aporfissalersorusungaaramikku taanna taarsiinissaq allaat nunatsinni taarsiissutigineqarniartut pisarissersorfigalugit. Ilai paasisinnaavakka pisariaqartikkaat, ilumut, qanoq arlaatigut uppernarsaamik peqartinnissaat kisianni tunngaviatigut spiralilersuisimaneq suli nassuerutigisimanngilaat, nassuerutiginngilaat sooq taamaasiornerlutik. Inatsisitigut ataataqannginneq sooruna taamaasiornikuusut allaqqapput oqaluttuarisaaneq kingumut qiviaraanni akissaajaatitut kalaallit isigalugit taamaasiornikuusut danskit. Taamaammat naamik uagut isumarinngilarput, uagut inersuarmut oqarnikuunngilagut kalaallit taamaapput. Inatsisitigut ataataqanngitsut taamaapput. Naa, naamerluinnaq. Uagut tamaviaartugut inuiaat kalaallit eqqortumik pineqarnissaat tikinniarlugu. Ujuut Hansen allappoq: Qaqugumi qablunaat nunaannut tamalaanut eqqartuussivissuarmut tunniunneqarnissaa qaqinneqarsinniarami. Tassami nungusaagaluarnikuuneranik kalaallinik. Ajoraluartumik eqqartuussivinnut tunniussisinnaasutut tassaapput naalagaaffiit allat. Uagut naalagaaffiutinnata tunniussinnaanngilagut. Kisianni imaassinnaavoq naalagaaffiit arlaata ikiorusukkaatigut qaqinnissaanut. Neriuppunga. Tamanna uteqattaaginnavippara aamma tamanut nunarput tillinnikuuaat, tiguarnikuuaatigut, pisinnaatitaaffigiarnikuuaatigut, inuiattut nungusarnikuuaatigut, Folkedrabskonvention, qivialaassavarsi utaqqilaa. Folkedrabskonvention takutilaassavara una. Ujarlulaat. Tadam. Nuisilaarlugu imaattoq taava. Takanna nuannisarpaluttorujuupput Demokraatit, qujanaqaaq. Maanna una nuisikkaanni aana. Neriuppunga takusinnaagissi. Aallisilaassuara. Aana Folkedrabskonvention 1948-meersoq. Una D-miittoq tassa spiralilersuisimaneq. At gennemføre forholdsregler, der tilsigter at hindre fødsler inden for gruppen. Taavalu, immaqa qulaatugaanera: I nærværende konvention forstås ved folkedrab enhver nedenstående handlinger, der begås i den hensigt helt eller delvist at ødelægge en national, etnologisk, racemæssig eller religiøs gruppe som sådan. Tassa uagut qallunaajunngilaq. Akutaagaluarpunga uanga, aap, kisianni suli qallunaajunngilanga. Kisianni qallunaatut innuttaassuseqarpunga, anaanaga qallunaajummat. Taamaammat uani etnologisk tassa inuiaat inuit, kalaallit, siuaavi, aallaavigalugit uaniippoq. Tassanilu danskit inissiiniarsarinikuullugit, ikilisarniarlugit meerartaartarnerat. Tassa artikel 2 stykke D-miippoq. Kisianni pissaanertik pisortat pigisaat atorlugu med magt at overføre en gruppes børn til en anden gruppe. Tassa meerartagut arsaarinnissutigalugit qallunaanut paaritillugit, tassa qallunaanut nuullugit meerartagut, qallunaanngorsarlugit. Ersarinnerpaaq tassaanikuuvoq eksperimentbørnene. Kisianni suli ullutsinnut taamaasiorput. Suli kalaallinik arsarinnikkaangamik kalaallinut tunniunneq ajorpaat. Taamaammat eqqartuussivik makkua uanga oqariartuutigivara ukua unioqqutippaat. Kisianni eqqartuussivimmi tunniussisinnaasutut tassaapput naalagaaffiit. Taamaammat neriuppunga imaattussasut. Otto, Naleraq oqaq kisimi sulissanngilaq. Inuiaqatigiit kalaallit sulissapput. Ja, allaanerussutiginngilaarparput immaqa una uagut tunngavilersortaratta. Oqartussaavugut. Qanoq allatut oqassagama. Politikeriuvunga. Tassa suliassara. Oqaasertalersuisussaavunga. Qanorujorusuppugut. Aqqutissiuisussaavunga. Sumut ingerlarusuppugut. Nalorniguit aperisinnaakuttoorpugut sumut ingerlaniarnersugut. Sara Paninnguaq Iversen, aviinaartup akiortigut. So. Tapersersuituinnguasa kisiisa isumarfigaatit. Ajorpa? Illit aamma ilannguttarittaarpakkit. Suliffissarsioqattaaraluarluni apersukkakka tamarmik immaqa suliffeqarfiit qulit sinnerlugit Kangaamiunik sulisulersorluni itigartitaajuarluta. Tassa taanna imaannaanngitsorujorujuuvoq aamma inissisimaffik. Qujanaq akissumut paasinarluartumut. Iluaallat qujanaq. Illillunnguaq tassa taannavik. Kisianni qujanaq aperigavit. Pingaaruteqarami makku aamma erseqqissassallugit. Taamaasiorusuppaluppallaannginnamik. Vittu allappoq sakkutuulersuiniarnerujussuaq kiap unitsissinnaavai. Inuusuttortatta sorsukkiarsinnaanngortinneqarnerat kiap akuerinikuuaa. Akuerialluinnarpara inunnik toqutsisinnaanermik ilinniarfeqalernerput. Tassa taanna isumaqatigilluinnarpakka massakkumullu ajoraluartumik, tassa taanna siunnerfigisaat ukua naalakkersuisooqatigiit, sisamat partiit qallunaanngorsaapput, sakkutuunngorsaapput nunatsinni nunarpullu periarfissatsialassuaq naalagaaffinngornissamut toqqissisimasumut ingerlanissamut atornagu akerassarsiorlutik pivaat sakkutuut nunatsinniinnissaat qulakkeerniarlugu. Ujarlinngillat qanortoruna USA, Rusland, EU, kikkut tamarmik qanortoq oqaloqatigitigit. Qanortoruna naalagaaffittut pissusilersorluta alloriarnissamut piareersartut. Naamik akerassarsiorlutik inissisimanikuupput qulakkeerniarlugu sakkutuunngorsaaniarneq. Taamaammat ajuusaarnalaartorujuuvoq taanna killiffigineqartoq. Kevin Wittstein, politikkertaleravit? Aammaluunniit takunnginnakku allakkaluartoq. Aamma qaangiinnartoorsimagunarpara. Soormina akornatsinniittoq akornatsinniittoq. Ja. Pele liveleraangavit nuannaartarama assut nalunaalaartarna aappalaartulertassuunga. Qujanarsuarmi. Takkuk, kiisa angummappunga, uangalu eqqarsarpunga uani unikaallalaarlunga, neriuppunga una weekendi aamma ingerlanerani aamma liveqqilarumaartugut ilakkalu. Ullumikkut tassa eqqissiivillunga nassuialaarniarlugu sooq nipaannikuunerlunga aamma, taavalu apeqqutigisat soorunami paasilluarsinnaavakka. Sulumi Killi apeqqutigisaa paasinartorujorujuuvoq apeqqutigerusunnassagamik ilumoorpa una, naamik ilumuunngilaq. Imatut nipeqartinniarneraami ila taamatut isumaqarpoq. Naamik. Naamik. Kisianni aamma ima inersimasuutigaagut paatsoorneqarsinnaasumik oqartoqarsimassappat uanga soorunami aamma ingerlaannaq oqassagaluarpunga utoqqatserpunga. Taamatut siunertaqarlugu oqarnaviannginnama. Taamaammat misigigaanni taamatut oqarsimasunga aamma utoqqatsersinnaavunga qanorluunniit ajortussaatinngilara taanna. Kisianni tassa annaasaqalaarnikuulluta ilaqutariittut killiffeqarnikuunerput aammami tassa inuuneq taamaakkami. Uanga tunuarsimaalaarnikuuvunga inersuarmi aamma ersarippallaarnikuugunanngilanga una sapaatip akunnera kingulleq. Kisianni tassa taakku tunngaviit tassaniikkamik. Kisianni qujanarsuaq aasiit nuanneqaaraasit, malinnaalaartusi tusaqqissaagullu tulliani. Ullumikkut taama killippunga, qujanarsuaq.